Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô. Črăn 1, mơ̆ng glông 1 truh pơ 8. Pơphun Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô, Ană Khua Yang Adai. Kar čih laih amăng hră Isaia pô ba hiăp Adai: Anai Kâo pơđar ling jang Kâo nao pơ anăp Ih, ñu amra pơkra jơlan Ih. Hiăp ur amăng tơdron blač: Pơprăp bĕ jơlan Khua, pơtơpă bĕ glông Ñu nao. Amăng tơdron blač, Yôhan pơhmư̆ brơi bruă pơñŭ kơhmal pioh pap buah tơlơi soh sat. Djŏp čar Yuđê, tŏm abih ƀing ană kơđông Yêrusalem nao pơ Yôhan, hăng abih bang tŭ ñu pơñŭ brơi amăng ia Yôrdan, pơhaih rah tơlơi soh sat gơñu. Yôhan buh ao blâo kamêlô hăng klĭt hlô jum dar kơiăng, ƀơ̆ng kơtŏp hăng ia hơni dlai. Ñu pơhmư̆ brơi tui anai: Pô rai tơdơi kơ kâo, ñu hơmâo kơdrưh hloh kơ kâo. Kâo ƀu gôp ôh tơkui yaih hrĕ klĭt juă ñu. Kâo pơñŭ ƀing gih hăng ia, samơ̆ ñu amra pơñŭ ƀing gih hăng Jua Adai. Anai ta truh laih hrơi Khua tal dua bơyan čang. Hăng ta hmư̆ laih ơi Yôhan kar hăng Khua Yang pơđar ñu rai, kar hăng čih amăng hră anai. Kâo pơđar ling jang Kâo nao pơ anăp Ih, ñu amra pơkra jơlan Ih. Anŭn yơh, ñu lŏk glaĭ mơ̆n tơlơi mơ̆ng đưm: Pơprăp bĕ jơlan Khua, pơtơpă bĕ glông Ñu nao. Anŭn yôm mơ̆n. Samơ̆ tơlơi yôm phŭn ñu brơi kơ ta thâo lơ̆m Khua Yang rai, lơ̆m Pô Pơtlaih rai, hơget ñu ngă brơi kơ ta biă mă. Kiăng kơ ta dưi pơprăp jơlan kơ Khua. Kiăng kơ ta dưi pơtơpă bĕ glông Ñu nao. Kơyua dah mơ̆ng ta pô ta ƀu dưi ôh. Hmâo Khua Yang gum djru brơi kah ta mơ̆ dưi. Hiư̆m Khua Yang gum djru brơi kơ ta lĕ? Amăng glông tuč rơnuč anŭn ơi Yôhan laĭ: Pô rai tơdơi kơ kâo, ñu hmâo kơdrưh hloh kơ kâo. Kâo ƀu gôp ôh tơkui yaih hrĕ klĭ juă ñu. Kâo pơñŭ ƀing gih hăng ia, amăng ia. Samơ̆ ñu amra pơñŭ ƀing gih amăng Jua Adai. Anŭn yơh, Yêsu Khua lơ̆m Ñu rai, Ñu amra pơñŭ ta amăng Jua Ñu, amăng Jua Adai. Kơyua dah mơnuih ta juăt hăng jua lŏn đôč. Mơnuih ta juăt hăng jua mơnuih. Laih dơ̆ng tơlơi juăt anŭn lĕ, ta thâo laih, lu tơlơi răm. Ta juăt hăng lŏn, samơ̆ ta ƀu yua lŏn tui hăng Khua Yang Adai kiăng ôh. Lu ta pơrăm lui lŏn tơnah. Ta juăt hơdip tui jua mơnuih, samơ̆ hơget lĕ jua mơnuih? Jua mơnuih đôč anŭn ta thâo laih, lu tơlơi ƀu hiam ôh, lu tơlơi sat kơ tơlơi hiam, anŭn yơh jua mơnuih. Ta ƀuh ƀơi anăp ta mơtam yơh, hăng ta ƀuh mơ̆n amăng ta pô. Yua anŭn yơh, tơlơi phrâo Yêsu Khua ba rai, jing ñu pơñŭ ta amăng Jua Adai. Anŭn yơh bruă phŭn, anŭn yơh bruă yôm. Ta ƀuh ñu yơh, ñu pô Yêsu Khua anŭn, ñu rai, ñu jing mơnuih yua mơ̆ng Jua Adai. Ñu mă bruă, ñu pŏk blang, ñu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă amăng Jua Adai. Ñu djai hăng hơdip glaĭ, ñu djai yua kơ mơ̆ng Jua Adai. Kah hăng anŏ mă bruă hrŏm hăng ñu mơ̆n, anŭn kah ñu ƀu dưi djai yua kơ ƀing ta, djai tơnap, djai arăng pŏng ƀơi kơyâo bơrơkal. Laih dơ̆ng ñu hơdip glaĭ yua mơ̆ng Jua Adai mơ̆n. Anŭn yơh amăng hră Rôma črăn 8. Tơdah Jua pô pơhơdip glaĭ laih Yêsu Khua mơ̆ng ƀing djai dŏ amăng ƀing gih, anŭn yơh tui kơ gih amra djai yua kơ tơlơi soh sat, biă dah Jua Adai amra pơhơdip glaĭ gih mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi hơdip glaĭ či lĕ tơlơi hơdip mơ̆ng Jua Adai. Anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua djai hăng hơdip glaĭ, ñu kiăng brơi kơ ta Jua Adai. Yua anŭn yơh ta ƀuh lơ̆m ñu djai hăng hơdip glaĭ laih, Jua Adai trŭn rai yơh. Anŭn, bruă Yêsu Khua jing bruă brơi Jua Adai kơ ta. Bă blai, yua kơ bă blai, yua anŭn yơh, amăng hră Hiăp Adai laĭ ñu amra pơñŭ ta amăng Jua Adai. Anŭn yơh tơlơi mơnuih ta ƀu ƀuh ôh, ƀu juăt pơmĭn ôh. Anŭn yơh ta hmư̆ anŭn, ơi Yôhan, ƀu djơ̆ ơi Yôhan lĕ, amăng hră Hiăp Adai laĭ, pơkra bĕ jơlan Khua, pơtơpă bĕ glông ñu nao. Yua anŭn yơh ta gir, samơ̆ ta yua pran jua ta pô anŭn ƀu dưi. Yêsu Khua brơi Jua ñu kơ ta, anŭn yơh bruă phŭn ñu, ñu brơi Jua Adai kơ ta, bruă phŭn kơ ta anŭn jing ta čơkă tŭ Jua Adai. Anŭn ta dưi, dưi amăng djŏp mơta. Amăng Jua Adai ta dưi djŏp mơta. Tui anŭn yơh, anŭn yơh tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta amăng hrơi tal dua bơyan čang anai. Bơni kơ Ih, rơkâo Yêsu Khua rai, hăng brơi Jua Adai bă blai, brơi kơ abih bang ƀing ta. Bơni.